Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to ekkán foto tuillám, Kerelar Daktor Rashid Ahmad S Nur Bashar di dir. Yáte address Butidong, Kerela hoi diye ba, toi leikké de lekó, yá mane cók kena gori bul gori leikké, more foto yián ehón dur ma diye de. Toi lekó yá bul gori hoi de, yián loi ar hoto gori mugo hoi diye. Toi hás gori ora bái, hás gori mane ki añára Kerelar bái Daktor Rashid Ahmad bái, hás gori tuáñra ekkán hotá hoi añí. Ar onora ibar ekkán guccí de, tara ekkán gori size goro, dhak do, kiyólla hoile aijja Moge eén zulum goródde thaimor mazé, eén zulum, endilla zulum duniyar mazé, ar Ruáingaré zulum goijjé de yáttu aró hom gorí zulum goríbar zulumor címana ar nái, fúl zulum, zulum ói giyói. Eçé uddúa kiyólla Bormar mazé dhak loiyóre, fúngor dhak loiyóre, ziyán niki Ferela asé, Ferelar mazé Bangla sim loi túra mura hádda hotá hoi faitto de, Bormar simor nai ella bóle, túra mura hádda hotá hoi faitto de. E sim nite zaiyóre, Mog dhak loiyóre, sim nite zaiyóre beggín loi félaiye. Onora Ferelar mazé zañsai gorí só, yián ki misá naki ók? E añí zañsai gorí sai bade hotá yián hoiddé, noóile no hoitam. Ar ítarar farar manúice beci maincé añáre eçé sual gorí aiccé, tolla añí hotá yián gurufot sára tulí moddé, noóile no tulitam. Eén zulum goródde thaimor mazé, Moge zulum goródde thaimor mazé, Mogore baf dhakiyóre, Mogor fisé dóriyóre, Mog bagi tar baf Mog fisé loi dóri, kiyólla dhak loiyóre Ferelar sim beggín tuli félai de. Sim iín tui amatta dór de gile 50 lak tiañr dóre tiañ diya foribó bóle, sim wafes dibo. Itte noóile 50 lak tiañr dóre tiañ loibo, sim wafes dibo, ar noóite gile sim no dibo. Eén gorí kissú kissú bái ende gurib gurub bái ain. E hottá háile, e hottá háile bar den thaimor mazé. Kiyólla tui dhak loiyóre 50 lak tiañr dóre tiañ guzor de, tar baf tarar fúañti sáñt diyóre. Toi ziín niki ekkena guccí bái ain ókkol asó, onora taré ekkena gorí rukíbolla cesta goró. Toi endilla manúic bicí din no thíkibo, buijjó né? Te Allaye kessú mouka diyére de, duniyaire kessú sázon goríbolla, duniyair mazé ítara kessú háidai loibolla bóliyore, berai terai loibolla bóli, en ekkán akkuáre Allaye diyére uá. Te en akkuár mazé diyé de uá Allaye, tará akkuár yián diyé de, te endilla manúic bicí din no basé, onora hoi faro. Toi faille onorar ekkena guccí bái beradar zetará asó, tará ekkena gorí kontrol gorí fare no só, taré rukí fare no só. Aijja añárar maa boinaindor sáñt diyóre, maa boinaindor muúntu tíaiyóre, tarattú ijjot loiyóre kéla diyóre basai loiba foredde thaimor mazé, maa boinaindore thiañ diyóre, hána diyóre basa foredde thaimor mazé, aijja ite ki cúru goijjé? Mog bagir fisé, Mog bagir muúntu tíai, góre góre zaiyóre, dalal giya gorí, dhak loiyóre, mobailor dhak loiyóre, ekkán sim, fottí górottú górottú sim ekkán, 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 zattú ekkán asé, diyan asé, tinnan asé, beggín loi aiccós. 50 lak tiañr dóre tiañ kúzor hoilé, tui ki insán asé tor bútore naki insaniyot nai? Tui ki insán naki tui januar? Januar uddúa tui goríbo de, goríbo na thaimor mazé aijja, nizor zatire zate. Tui hotá uán hoi no faros nai, ó Rohingya ókkol, tura hotá uán hoi no faros. Ziín niki 2012 mazé uggúa Mogor maiyafuaré zulum goijjé, hoiyóre ekkán fo goijjé, fura Moge gairot goríre fura Rohingyare haitté no ni? Aijja tuáñrar edún maa boinoré dóngco gorí, zulum gorí mari féle de, tuáñra thiañr uore eres foriyóre, tuáñra Mog bagir fisali fori táikko de, nizor maa boinaindore aij foijjonto zulum goródde, tuáñra hondilla gairot, tuáñra musolman? Tuáñra musolman naki tar boyose januar? Hoi aiccó. Toi faille onora ekkena guccí beggúne ítara rukó, ítara faille kontrol goró, ar ze zentú fare entú taré za goron asé ta goríba diriya. Assalamu alaikum.